Betawi, ayo orang Betawi. Namanya orang Betawi selangke dua langke pasti punya yang namanya mainan. Ibarat kata punya tanah tanamin sawi, badannya basah sehabis mencangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Bisa bang, ayo bang. Bisa. Bisa bang. Abang bisa main pukul. Bisa main pukul. Abang datang kemari nganterin tuan muda, abang udah bawa persyaratannya. Udah banyak persyaratannya, ayo penuhin. Hari ini persyaratannya ayo tambahin. Apa lagi bang? Awas! Pesan apa? Pesan apa? Pohon pepaya di pinggir sumur, jangan biarin batangnya patah. Kalau dia nggak ada umur, tolong kubur di makam Kalibata.